Temaşevanê têjo hevalêt berkeftî car dî ba hewe hemiya silav û rêz. Ez birayê hewe Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakertantim.com re bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê têjo temaşevanê berkeftî îro jî em li gundê Walton e. Erê hêdî hêdî havînê te te ji bajêrê me. Erd hemiyê boyê cinnet gundêt me heme gelek gundêt xweş û berkeftî ne. Walton jî yekek ji wa ye zomê ta bît mirovê ta bît. Gil û giyayê wa bît gelek erdekî xweş e cinnet e. Beyn hem em ê ne gel muxtar axivin, muxtar Behçet ey em ê gel wa axivin. Bo çi? Ez çend bi hewa pêjim jî muxtarê vêrê ew e û hakîmiyata wêrê pitir e ji min pitir e. Berin de em ê guhdariya wî ken, hez ke hêdî hêdî em guhdariya wî bikin. Hevalê têje û temaşevanên berkeftî, îro jî em li gundê Walto ne, tirkî dibêjinê Ceylanlı Köyü. Îro jî muxtarê gundê Walto Behçet Ege li gel me ye. Biharê hatî giyayê şinbî gundêt me erdekê boyne cinnet in. Walto ji êkê ji we ye. Em ê heqê gund re hindek tişta ji bi xwe mamê muxtar zanin mamê Behçet. Em ê pirsiyar bikin ez xwe em ser de çawa yî. Saxbî ser çava bi xêr hatin ser çava hatin. Gelek spas. Tiştên me yên hev ji gotin mamê Behçet. Bo me tu şê behsê gundê Walto bikey. Gundê me cinnet e yanî gundê me ne gund e. Gundê me hema cihê pîknîkan e, cihê mêşan e. Gundê me Vê bêrga Cilemêrgê çi hin gunda hindî gundê me mêş lê nîn. Mesela Qaraxan bali, Peycar ballar yanî en gelê li gundê me heye. 5000 mêşê qaytî mêşê me yê tên. Gundê me gelek xweş e. Vê gavê em ê tane ser gundê xwe, gundên me xweş in, gundên me cinet in, ne gund in. Ne jî bi gundê xelkê ne. Avên me, rûbarên me yanî hema hema cinet e. Zabaşên me, gindorên me. Bacanê me bölgê bîr in yanî ne jî bî gundê dîn e germ e an sar e ne sar e ne germ e hem zozan e hem gund e. Ez zanim heywanîtî jî vê gundê re heye û hûn heywanîtî jî dikin ser ticaretê bî ser jiyanê bî. Erê bihara çi ne zoma. Zomê teve jî gelek erdê cinnet in. Ez navê zoma meraq dikim. Zomê me em hema bo yanî hema da min ji nav gundê derkevin em çina zoma heke gundê me hema zoma ne. Zoma me ya bila birexe. Bênî warî Melîk Berxo, Melîk Berxo serokekî fala yanî yê Asûra bû. Ya dî jî do gerê dibênî, derê gerê dibênî ji zomên me ne. Paxê kurdî dibênî ew ji zomên me ne. Sê çar zomên me hebûn. Sê şeş kerê pazil vêrê bûn, heywan hebûn. Vê gavê çi tişta we ne. Hema yê mayî mêş e û êkên de deh biznek hebû bi xwe xudan kir. Wekî dî çi tişta nîn. Înşallah. Mama ez pirsyar dikim çend mirov vir li gund de jiyan dikin, nifûs çend e? Heke nifûs heke hemî bêne bi gundê nifûs gelek e. Yanî hemî ne hemî çi ne yê çûne şehre. Zimistana kes namî del bî. Hema sadece havîna têne vê heta payîzê. Payîzê cayê di hemî çine ve gelî. Heke mehelê me jê ku yanî gelek ara mehelên me hineka sê kîlometre ne. 8 kîlometre ne, 7 kîlometre ne. Doğan li gelînî sê kîlometre ne. Yanî em hem mehele ne, mehele olarak. 20 malê Dawuşî, Doğanliyê, 10-15 malê Mêvokê, 10-15 malê Sêrtê, 20 malê Dihiyê, nêzîkî 20 mala vene li gundê Ceylan li merkez bênî, merkeza bênî. Yanî heftê heştê malay bûn berê, nifûs jî gele bû. Vê gavê gele nemayne. Hemê sê 400 500 nifûs ka hene heke Heta dawişî ka hene can nîn. Bawer ke dê qenc bît. Dûmahiyê ve em gihiştin. Dûmahiyê ez gelek spas darim ji bo te ve. Eyvallah gelek spas. Hevalê têjo temaşevan berkeftî ji me berî hejî gotî îro em li gundê Walton em. Bi rastî bihara hatî vemê gundê wê jî em cinnet erdekî we jî Walto ye. Biharê hatî vê giya şimbî gelek erdekî xweş e bi rastî em şemê bêjin avê wa bî cayê wa bî dara wa bî gelek erdekî xweş e. Me du mamet xwe li derê girtin ew jî bo me şole dikin weke giya duyun. Em ê pirsyara wekin ka çi şole vê ku dikin jiyana we ku derbas bî têdê em guhdar dikin ez xwe em ser û çawa yî. Welat saxbê Xwedê şehra hîn gelek xêr hatin ser çava. Gelek spas. Navê te û paş navê te. Navê me Seyid Ridvan gundê gundê Seyîdayî ne. Em jî hatine vêre em em palên muxtarî ne. Muxtarê Wasa ya. Behcet. Em hatin bo bo Helizê bûyîn. Avet verê jî gelek xweş in. Avet tazî ne, xweş in. Duruma me jî ya baş e. Şükür elhamdülillah. Elhamdülillah. Haz ez hak سوى هوال میکنم از پاک شاوی. Elhamdülillah Xwedê çawa razî bî. Gelek sağ حالته. Elhamdülillah. Ser çava. Navette و baş navette. Seyid Yusuf. Seyid Yusuf. Hacı Seyid. Kötü şey bana bir jiyan ataya ve kuder bazı. Çava. Jiyan gele elhamdülillah mizrabde xwe minete gele Allah davat bitin. Em hatine em polen muxtarine em helizê götürün. Berê hewayê xweş e hûne û helizê berê jî maşallah ustala jiyana berê jî ya gelek ya xweş ya zevk e yani bu insan falan. Eyvallah. Hın kiş salı dest düğün etken kengi xilaz bir kiş heybe ya. Tu bana. Em heyva gulan. Ha. Vêca me hesaba me dehê gulan em dest beyne Heliza. Heta 20 25 هو هلس خلاص من چونکه هلس دو زرد برای خاطر خانه یه زرد. Ha, iyi sen. Yıkılar. بله گیاهی چو دهی خزیرانه هو ها دست آبینه گاوه هلزن پشت اینگی دست آبینه گیاه. Eyvallah. Ez gelek sponsor به هوا. اینجا گله خیر هاتن سر سریمات سر چاوا. Öyle her با کم دیو من. اگه خدا حس که من کچینا بر بروکه هلزه me هلزه دیگه. De kuvvet işte. هیچ خیر هاتن سر سریمات سر چاوا. Heval tecrübe گودار وانیم بای کفتی براستی ما گوتی جیانا که گلک مازدن گنده والتو ده هیا ایروژی ما مکنی گلک خوش دزنی هیا اجی گنده والتو ده جیانا کرد هم جیانا ما یقت کن تا جیانا کدا باز دیک نابه و پاش نابه و جیانا و هم بحث کم هوا اصلا سر شاوی خیرات سرشوات. گلک سپاس سنی نابه تا و پاش نابه تا ناوه زکیه. زکی اگه زکی اگه. ما زکی می گوتی جیانا که گلک مازن نو خوش گنده والتو ده هیا şey bana beji jiyan da در باز خودی جیانام از خود یکی ممنونه. هفته سونیا از تیم ایره. از جوانی تیم از جوانی مهمون از هفته سونیا تیم ایره. میشام خودان کن زرگ یا بخواد کیله. خودی جیانام همه هست. دیتا هفته سونیا جمعه şey روزا pazar günü gelmiş günü razı خودی جای بیچاره. از شم بیشم دوشن بیا مامور تو نشه گنده پیلی. نه خدا. گل که پرچه. گل تو خود emekli gel emekli ve ki خدا حس کرد خدا از این دیره که مثلا کرد. Yani şehir jiyana meni hem neşin şehir asıl kendi rahatına. Göre meni ne şehir. Hem yine saygı. Bu da gelek lavdot namaz oldu. Hoş خیر ha Hoş خیر hatın ser savat jüre hatayra. Dersi tava safın ki tava safın. Ser savaş. Ser savaş. Heval tecrübe temaşa ben belki ez gelek spazlarım bu Muhammed Zeki Eminci Zeki bu Zeki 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 ez gelek spazlarım bu Muhammed Zeki jî bu ma Avrupa gotu beşe xoş kir. Şimdi ben her şey gotiye min günde altona evkeci gergan ama berdavame dem baş. نعمل كيشات ولا كيشات؟ لا ما كيشات وايد ما كيشات. Em aricî ne, eva Waltoyê ye, hem 42 aricî di Waltoyê de. Yê di xelkî yanî desteknama alan yanî ev tam heqîqî aricî. Eve hingivîn eve qereqwan e. Eve ta qereqwan e. Mesela em bi şerbetê yanî şerkê çi tiştan nadenî. Hema mêşê bi xwe çi çêkir ev. Eve jî fenî ne. Eve jî fenî ne. Em biha şerbetê denî pisîngê em nadana wa. Belê evet qereqwan em çi cana denî. Ave eve fenî ne ber xwe. Dina şilxe dana piça mayî dibêje şilxe dan. Wextê şilxa ye. Tam wextê şilxa ne. Wê şilxe dan. Em wa şilxa dikene salka bênê qereqwan. Em bendê nekur em çi tiştî nadana qereqwan. Bu tu çi dibêjî? Navê vê mehelê Xidyanê ye. Yanî Kurdî Kurdî Xidyanê ye. Wekî dî Ceylan li merkez eve ye. Eve Xidyanê ye. Hê zamanê fala zamanê fala gotê Xidyanê hima hêj Xidyanê. Fala vedê me xwan. Allah çok şükür, baş elhamdülillah. Bir ava me nayê û ku bêjme te. Me herê eve nagehîte dar û barê min. Erê valla muxtar zanî ha muxtar eve ye. Ê çarekî bû min bibînin. Dar û barên min hişk bûn. Baxçekî mezin e. Hinde ma eve ye. Navê min dir e. Allah şükür elhamdülillah qetamina dünyaya qati dem hidayet gel. Daza şükür. Edem Derdan sahne hati. Sahne hem têne gund, gund eve zaten fazla bir xwe doşin. Ve ne der rojeke. Eyvallah. Bine bak giyse te, ama ben bine giyse. Der rubay. Gunde yê Hecî Kemal û Xezalî wan e. Yanî ew zîrekî ne ertaşî. Evê ev gunde meheleya wan e. Nêzîkî berê hin trewj benî bigavê jî 20 malekê lê heye. Zivistanê em lamîn ne lê ama havînê em ya pûla ev gundê. Ev dihiyê ye. Mesela ev ne ayet Asuriya navê Asuriya deynane ser ev dihiyê ye. Digotê dihê. Hema ha heme dihê. Yê wê be sirtê ye. Ew yê Hesen Egewan, ev ê ew yê Ertaşan, ev ê Zîrekan. Mehele, ev mehela ya Ertaşan, ev ya Zîrekan e. Ev ê Hecî Kemal wan e. Ev e me digotê warê tîkê. Ew e gera Samoreyê ye. Gera Samoreyê ez kefte kumkê hem berê ve. Gera Samoreyê ye gereke meşhûr e. Te bêjim zomê me hat çûne wan bila we goy gerê em ser birahê me ne çûne gerê belê yê ne çûne gerê. Bele. Eva ha gundê Egeyan yani Zîrekî û Egeyî yê du gundê. Gundê Hecî Îsibe, Hecî Îsibê Yaqûb, Ali Ehmedê Rasûliyê Yasîn yê Yaqûb eva hemû Vê mehelê bû. Nêzîkî 20 maleka bû. Ewlê mala du mal bûn belê bûne 20 mala. Alê wa zêde bûn. Em zivistana namînel bi gundê belê havîna em ê li vêrê ev gunde pûlin. Gundê me gelek xweş çi yanî vê bölgê de ev bim çi gundê ji gundê me xweş derîn. Yanî belkî hega ma göreyî gundê xelkê yê me çi gundê ji gundê me xweş derînî. Em evî hema hemî biran e hemî mesela Ehmed û Yaqûb û Yasîn û Ebdullah Bayî ev gundê wan. Ser kahvaltı gündê wan bi rastî hin evekê cinnet ew berkeftiye havîn jî hêdî hêdî hatî bihar e me hindê zozanê me bî erdnigariya vê bid hindê erdnigariyekî xweş e tiştek jê çêbûyîn hind lawê çêbûyî bejnamînê borî em çên bêjin gelek evekî xweş e geryana me ya gundê wato bît herema wato bît berdewam e ez ê çom hat hinkê. Hevalê hêja guhdarvanê berkeftî me gotê em li belgeselekê bo herêma Walto em ê bikêşin û hekûn hatine herêma Walto jî gundê yekemîn ser rêkê gundê Stêrê ye dibêjin em ê derê mala mamê Kerîm in em ê niha guhdar yewken ew li derê jiyaneke derbas diket em ê niha guhdar yewken ka jiyana vê ku derbas diket rewşa wî çawa ye tu dibêjine rastiya vê? Sirtê. Sirtê. Hevalê hêja temaşevanê berkeftî qisûra min ev gelek navê ecêb in. Dê dibêjin sirtê dibêjin normalde. Sirtê. Sirtê. Ez xula çawa yî ser da? Gelek spas çawa te ye? Gelek spas. Mamê Kerem çi bike xwe nayê nasînê navê te û paş navê te. Divê navên Kerîm. Bêrê xwe lê dayîn. Bêrê mezin bûma. Qeza geçirmiş 2014'ê. Geçmiş. Sağ olasın. Jiyana gund ku derbas Zê jiyana gund gelek xweş e. Em heye mala min a li Wanê, ez havîna tê me ye zivistanê tê me ye Wanê. Rewşa gund ku tişê herêmê bi Xwedê rewşa gund gelek xweş e. Demê heta vê çend Heta kîlometre? bizê 3 kîlometre ne? Belki. Suyu jî 6 kîlometre heta vêrê. Bine suyu 6 kîlometre. 6 kîlometre. Çend mal vê gund de hene? 6 mal. Ve 6 mal. Dê mehelle ma. Dê mehelle tene. Çend mehelle? Dê mahalle. Dê mehelle ne toplamda. Toplam. Evet wallah. Peki em zanen bey nasıl Belê. Bey nasıl. Direkt ev raxil xaniye Mame Kerim em ew jî dîmenet o jî kêşan. Mame Kerim jî xaniye xwe dev dêrê çekiye mêvanê Nasriya yani dêra Nasriya ya. Şey bu abi jî tek bir sal ev xaniye çekir te bo çi vê çekir özellikle. 2015'i çekildi. Ha. 2005'i pardon. 2005'i. 2005 evet. Te bo çi vê çekir sen ama o çok. Xwedê ma Türkiye'de ev müsait ne ancak değil. Cira ya hoş e. Xwedê me Türkiye. Dêra Kırıkkale. Ne baş e. Baş e. Tabii kut bejne gundi kut bejne verin abi. Dêra Sirtî. Ama dibêjne dêra Sirtî. Belê. Navekî meane warim nîne. Navê gundiye helgirtî warim. Belê. Navê gundiye helgirtî. Da cuma heva xizmetek ji me re heye. Olam sağ. Xulam meyteme. Temaşevanê têja guhdarvanên berkeftî ji cumahiye vîdeoyê baw hemiya silav û rêz. Piştî min beyn her jî gotî em li gundê Walto bûn îro. Bi rastî em gelek spasdar in ser de bo muxtarê û bi gundiya gelek gundekê xweş e û berkeftiya û gelek mirovet qedr û qîmete bi gundê re jiyana xwe derbas dikin. Avet gundê bin jiyana gunda bît germahiya mirova bît gelekî gundekî xweş e û berkeftî ye. Piştî hecî piştî muxtarê gotî navê zomêt me bo me gotin, navê gunda bo me gotin, çend mirov li vêrê jiyanê dikin ev hemû bo me gotin. Ez gelek spasdar im bo xwîngermiya we bo mêvandariya we. Spasdariyeke herî mezin jî bi hewa qerit bînim hewa heta vê deqeyan temaşe kirin. Bi rastî hûn binê vîdeoyê çil dilê hewa de hebî daxwazek hebî hûn binivîsîn û bibine endamê kanala me jî em gelekî di keyfxweş bin. Heta bernameyekî din nexêr xweşiyê de dem baş.